Hello. Leitlun minung hi kan rak bang aw lo zet cu si ding. Mi hrekkhat cu ralṭha zet an um ih, mi hrekkhat cu ṭihhrut zet kan um ih. Cuvek thu thawn pehpar in mi khua le mi ram ah hi cun mipi kilhimnak tla hi an ngai poimawh ih, mi pakhat in mawṭaw a mawng ih, a mawṭaw mawn a cak tuk a si ahcun palik kaih a tong thei ih, cu lawng va si loin a kiangkap minung a rak hmutu pawl in, a mawṭaw mawn dan a dik lo, zu a ri si ding, lawlem pakhatkhat a ri si ding, a cang lo, tiah palik pawl hnen ih rak sim thei. Zual rak ko tawknak khal an um ih, khativek ruang ih kaihkhih tong khal tampi an um ṭheu. Tuiṭum ih hi mawṭaw mawngtu pa khal hi palik pakhat in a dawi a bang ih a dintir ih, a dunglam a si in palik hi cun a bia phah rero ding. Asinain hi pa hi tlan thut thi men pakhat ah a turu nasa, ziangtluk a ral a ṭha ding tiah palik pa khal cun a dawi, dawi phah in palik pa hin cuvek khavek ih mawṭaw ding duh lo ka dawi ih lamzin cu zat ah, lamzin cu mi ah tiin a rualpi pawl hi a sim thei phah. Dawi nasa hmai ih tlan in le khon kaih ngah pang phang in, culai lakah palik dang pakhat in palik mawṭaw pakhat a run lan ih tiin an dawi, dawi aw nasa hi pakhat le an ding duh ce lo. Ralṭhat hi a va ṭul zik ve aw ka ti. Khi lamlak ah cun khitikin mawṭaw cak lituk her kual kawi thawk in khi an pah aw ta. A mawngtu pa cu ra suak cih khi. A ra suak cih le vete in khi zu ra in cih si. Tu ih a in mi kha vodka timi zu phunkhat a si. Ziangtluk in a ral a ṭha ding. A si ṭal a pai ka ti. Asinain a duhtawk a in thluh le vete cun khi a pumpe aw aw ih lei ah bok cih mai. A mak ti au. Mi fanu, mi fapa hi an va ralṭha ve ka ti ṭheu si lawm le. Asinain dan ziangtivekin a kaibet ding ih ziangtivek dan ih ruangah ziangtivek cawh a kuan ding ti lawngte cu ih ka thei ban cuang lo ih a cangvei dan hi ka zoh tikah hin si ṭal turu buru hi ka ti ve tlat si pa hi cu.